Tubiage Media. Chanel yacu Tubiage Media. Niambere nukuri turabyemera tukabishingira intahe. Itanga ibiganiro by'ukuri, ikerekana neza amahinguriro abyaza umusaruro, no mu birori bitandukanye by'igihugu n'ibikorwa by'abikorera utwabo. Tubiage Media. Tubiage Media, ruremesha migi yangu komera ramba tsimbatara amahoro kuri twese muteramishi wacu Tubiage Media. YouTube yacu Tubiage Media, niyambere nukuri turabyemera tukabishingira intahe. Itanga ibiganiro by'ukuri, ikerekana neza amahinguriro abyaza umusaruro, no mu birori bitandukanye by'igihugu n'ibikorwa by'abikorera utwabo. Tubiage Media, urateramisha n'ukuri, ushikiriza ukuri, haba icubahiro haba iteka. Tubiage Media uri umushinge ku mbuga ngurukanabumenyi, ku mbuga ngurukanabumenyi. Iyo ushaka kumenya amakuru y'ukuri kandi yizewe, fata telefone yawe gusa, jya kuri Tubiage Media. Tubiage ikuyagira iby'amatwi yawe adashobora kumva atari kuri Tubiage Media. Urateramisha n'ukuri, Tubiage Media, ushikiriza ukuri, haba icubahiro haba iteka.
bashikiriza ukuri, hawe icubahiro, habura iteka. Tubiyage Media, komereramba. Tubiyage Media, ruremesha imiryango. Komera, ramba, tsimbatara. Amahoro kuri twese, muteramishi wacu. Tubiyage Media, Chanel yacu. Tubiyage Media, niyambere n'ukuri, turabyemera tukabishingira intahe. Itanga ibiganiro by'ukuri. Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye, umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, ahejeje kwakira umukuru w'inama ya Repubulika ya Togo, Nyenicubahiro Faure Gnassingbe. Uwo nawe akaba ari we muhuza yagenywe n'ubumwe bwa Afrika kugira ngo kuvyerekeye intambara hagati ya Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo be n'igihugu c'u Rwanda. Akaba yaraherekejwe n'umugwi w'aborosha nabo nyene bagenwe n'ubumwe bwa Afrika. Urwo rugendo rwo kuri urwo rwego rwo hejuru rurongowe na Nyenicubahiro umukuru w'igihugu ca Togo, rwaje mu ntumbero yo gushira mu ngiro ivyavuye mu nama ikomeye yabaye ku magenekerezo ya 16 na 17 uno mwaka, mu ntumbero yo guhuza no gushira hamwe utwigoro turiko turakogwa mu bumwe bwa Afrika kugira ngo amahoro n'umutekano bigaruke muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo be no mu karere k'ibiyaga binini. Umukuru w'igihugu wa Togo akaba ari wo muhuza yagenwe n'ubumwe bwa Afrika kugira ngo amahoro aboneke muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Aje gutega ugutwi Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye nk'urongoye igihugu gisanzwe gishikirwa n'ingaruka mbi z'iyo ntambara iriko irabera muri Kongo, nk'igihugu kibanyi ariko kandi nk'igihugu gisangiye kahise n'igihugu ca Kongo be n'igihugu c'u Rwanda, eka mbere gisangiye na kazoza kuko hasanzwe hariho imigambi itandukanye rusangi mu ntumbero yo guteza imbere kano karere. Yaje kandi no kumwumviriza no kugira baganire nk'usanzwe ejo aho bukera azoramutswa uburongozi bw'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika. Nyenicubahiro ubwiwe yabahaye ikaze, arabakirana igishika cinshi cane mu ntumbero yuko nk'ibihugu bigize Afrika vyicara hamwe bigatorera inyishu zijanye nuko Afrika isanzwe ibayeho, inyishu zibereye ku bibazo vya Afrika. Yashimye rero uwo mubonano kugira ngo ashobore no gushikiriza ijwi ry'igihugu c'u Burundi nk'igihugu gisanzwe gishikirwa n'impanuka nyinshi cane zivuye kuri iyo ntambara. Murazi ko ari igihugu gisanzwe kimaze kwakira impunzi zitari nke cane, igihugu gisangiye kahise, igihugu kandi ejo aho bukera kizoba kibazwa ibibazo vyose vyerekeye umugabane wa Afrika. Igibazo c'amahoro n'umutekano akaba arico kija kwisonga kugira ngo dushike ku iterambere twifuza. Umukuru w'igihugu c'u Burundi rero yasuye gushimangira ko Burundi bwamwe bwitanga butiziganya kandi buzobandanya bwitanga kugira ngo amahoro n'umutekano bigaruke muri kano karere. Yashimangiye yuko yizera cane yuko Afrika ifise uburyo bwose bukwiye kuvyerekeye politike, kuvyerekeye imigenderanire no kuvyerekeye akarangamutima kugira ngo Afrika yonyene yiyubakire amahoro n'umutekano kandi ishobore gutora yonyene inyishu ku bibazo vyayo. Tubiyage Media, Chanel.